Djabièrnè mèrdia pa un or i mei, sentral di polis ta wòrdu notifiká di un aksidente entre un outo i un bròmer riba e kaminda di Calabas. Sentral a despachá patruya na e sitio ku máksimo urgensia i na yegada di patruya ta bin topa ku e shofer di e bròmer MFA 2491 ariba kaminda gravemente heridá i ta pidi pa ambulans na e sitio ku urgensia. Na yegada di ambulans e personal a hasi nan máksimo esfuerso pa yuda e víktima, pero lamentabelmente no por a hasi nada mas. I pa dos or i dies di atardi dòkter Texier ta konstatá morto di Jefferson Manuel Lopez, nasí sinku di novèmber 1995 na Aruba. Chauffeur di e Toyota BYD kolor blanko numerá A 59 46 2 A wòrdu transportá pa hospital pa haña asistensia médiko i a keda detení pa manehá bou influensia di alkohòl. Spesialista di tráfiko a presentá na e sitio komo tambe polis tékniko pa hasi nan investigashon i saka afó kiko por a sosodé. Departamento di Slachtofferhulp a presentá pa sostené e famia den e momentonan difísil aki. Wilfred van der Biesen, Tele Noticia.